A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac zuov nyei jauv oc. Zuov se maiv maaih haaix dauh oix zuov, mv baac mbuo zoux nyei haaix nyungc yaac zeiz mbuo oix zuqc zuov nyei oc. Dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo mienh lunx deix mv baan mbuo haiz jiex mbuo gorngv kaeqv lorngh nyei fai? Kaeqv lorngh se benx ndau waac mbienx siang-laangh wuov dauh dorn. Maaih deix maaih yietc dauh, maaih deix maaih i dauh. Naaiv mbuo gorngv kaeqv lorngh. Kaeqv lorngh se benx mbienx siang-laangh nyei dorn, ninh mbuo gorngv kaeqv lorngh. Hnangv naaic naaiv se mbuo Mienh nyei waac. Ih zanc mbuo gorngv gauh janx waac guenx, mienh norm nziex mbuo zungv maiv jangx taux naaiv, mbuo yaac mv hiuv. Mv baac se mbuo lomh nzoih tengx jienv yietc hnoi gorngv joux i joux weic tengx bun mbuo haih oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv domh koiv, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv nziev mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac zueih bingx da'faanh doz hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hic, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih winv Ziouv nyei en zingh. Kungx jouh baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Jomc yaac zueih bingx da'faanh doz hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hic, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih winv Ziouv nyei en zingh. Kungx jouh baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux maiv maaih haaix dauh oix zuov. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev gauh yietc fatv, haaix nyungc yaac baac siepv nzengc. Mbuo oix longc haaix nyungc liemh zeih lorz liemh zeih duqv. Oix mingh haaix liemh zeih mingh duqv. Oix daaih daaih, oix mingh mingh. Oix zoux nyei haaix nyungc yaac baac, mv maaih dorngx haih nqenx haih nqaeqv duqv zuqc mbuo. Mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo njien-youh nyei weic zuqc mv maaih haaix nyungc oix zuqc zuov. Mbuo zungv wuov nziaauc haaix jangx ziex nzunc mbuo buatc longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo oix zuqc zuov nor, mbuo za'gengh haiz kouv, ziangh hoc yaac donc, ziangh hoc yaac lauh, za'gengh haiz mv oix zuov. Yietc buon haiz hnangv yietc norm ziangh hoc. Yietc norm ziangh hoc haiz hnangv yietc hnoi. Yietc hnoi nyei zuov naaic haaix jangx ndongc yietc hlaax nyieqc. Zuov yietc hlaax nyieqc yaac haaix jangx ndongc yietc hnyangx nor. Za'gengh lauh, za'gengh ndaauv oc, weic zuqc mbuo maiv oix zuov. Meih zuov jiex haaix nyungc ga'naaiv nyei fai? Fai meih nyei ziangh hoc, zuov meih nyei gong, zuov mangc gaax mienh hnangv haaix nor dau meih. Fai nyei ziangh hoc fu'jueiv haaix zanc yaac zuov jienv siang-hnyangx, zuov jienv siang-lui, zuov jienv jiex jauv-siqv. Zanc-zanc naaic domh mienh, weic zuqc mbuo ganh mv haih funx, mbuo ganh mv haih mangc ziangh hoc. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, domh mienh heuc ninh mbuo zuov, ninh mbuo qaqv zuov. Cuotv baac hnyangx mv gaengh taux saeng-faam, ninh mbuo daaih longc qaqv naaic meih aqv. Haaix zanc taux, aengx maaih mbu'ziex hnoi. Sung buoz-ndoqv daaih oix bun domh mienh mbuox mbuo gorngv aengx zengc mbu'ziex norm buoz-ndoqv aeqv taux aqv. Mbuo gengh mv hiuv orqc, fu'jueiv gengh mv hiuv, qaqv zuov yaac qaqv beqv. Aengx maaih nyungc fu'jueiv oix se oix benx domh mienh, zuov zuov mv duqv ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo mv zuqc benx fu'jueiv, ninh mbuo oix zoux haaix nyungc ninh mbuo ziouc zoux, oix mingh haaix ninh mbuo ziouc mingh, oix maaih haaix nyungc ninh mbuo ziouc ninh mbuo ganh lorz ninh mbuo ganh maaih. Naaiv se fu'jueiv ganh qaqv zuov weic ninh mbuo ganh haih hlo daaih. Maaih deix oix mingh nziaauc, maaih deix oix zuov jienv duqv ga'naaiv, hnangv naaic mbuo zuov maiv taux, ziex nzunc nyei mbuo zuov mv duqv. Loz-hnoi nyei mienh zoux liangx zoux ndeic gauh yietc fatv ga'naanh, gauh yietc fatv kouv. Mbuo mingh liangx nziouv nyei mingh taux hitv deix hmuangx, hmuangx nzengc se daaih taux biauv. Taux daaih zouv lai-hnaangx lauh nyei, fu'jueiv zuov mv duqv nyanc, zuov njormh mi'aqv. Nyungc-nyungc mbuo zungv oix zuqc zuov. Mv gunv zuov lauh, zuov maiv nangc lauh, mbuo zungv oix zuqc zuov nyei. Ninh mv maaih haaix nyungc gorngv za'gengh siepv gorx siangx maiv zuqc zuov yietc dangh. Ih jaax hnoi nyei fu'jueiv gauh maiv nangc oix zuov ga'naaiv, weic zuqc ninh mbuo coqv gau ndau waac gorngv waac nyei ga'naaiv oc. Zoux bun ninh mbuo buatc coqv haaix nyungc yaac cuotv, coqv haaix nyungc yaac cuotv. Hnangv naaic nor haaix nyungc yaac baac heuc ninh mbuo zuov dangh, ninh mbuo za'gengh haiz kouv, ninh mbuo za'gengh haiz lauh nyei. Mv baac mv zeiz nyungc-nyungc liemh zeih oix ziouc liemh zeih duqv. Mbuo oix nyei mv baac maaih ziex nyungc mbuo ganh oix zuqc zuov. Se gorngv maiv zuov, ninh ziouc maiv duqv. Fai maiv zuov ninh za'gengh mv maaih hnangv nor. Ging-Sou gorngv, oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien sekv-sekv nyei longc noic zuov ninh. Maiv dungx weic ei ganh nyei jauv duqv longx, fai ei waaic nyei za'eix zoux wuov deix guaax hnyouv. Oix zuqc sekv-sekv nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien longc noic zuov. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh ziex nzunc mbuo daux gaux, mbuo jouh Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo oix bun ninh dau siepv nyei, yaac oix ei mbuo nyei za'eix dau. Mbuo tov, mbuo daux gaux jouh maiv daan gorngv heuc ninh tengx mbuo hnangv. Mbuo ganh gorngv mingh gorngv daaih, haaix jangx mbuo ganh zoux Ziouv. Mbuo ganh mbuox ninh, Ziouv aah, mv nyungc oix zuqc hnangv nor zoux, mv nyungc oix zuqc hnangv nor zoux, zeiz mv zeiz? Mbuo ganh se hnamv gaax mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo nyei fu'jueiv haih doqc duqv sou haih, mv dungx bun ninh butv baengc, mv dungx bun mienh zoux doqc bun ninh, mv dungx bun naaiv, mv dungx bun wuov. Ziouv, meih oix zuqc tengx bun ninh haih henv, bun ninh doqc duqv sou guai, maaih cong-mengh, bun ninh haih zoux duqv naaiv, haih zoux duqv wuov, mv bun mienh zoux doqc bun ninh. Gorngv mingh gorngv daaih, mbuo zoux Ziouv mi'aqv, weic zuqc mbuo paaiv Ziouv niaa. Mbuo paaiv Tin-Hungh, meih oix zuqc hnangv nor tengx yie, oix zuqc hnangv nor tengx yie. Ziouv, njang hnoi yie oix mingh naaiv, yie oix mingh wuov, meih oix zuqc hnangv nor tengx yie oc, hnangv wuov nor tengx yie oc. Naaiv mv zeiz meih zoux Ziouv. Nzunc baav mbuo ziangh haaix gorngv waac naaic haaix jangx, mbuo zungv mangc aqc Tin-Hungh nyei hmien nyei aqv. Mv baac mbuo mv hiuv. Mbuo dorh ninh daaih zoux mbuo nyei bou, saaiv faaux saaiv njiec nyei. Heuc ninh hnangv nor zoux, hnangv wuov nor zoux. Zoux daaih haaix jangx ninh mv hiuv duqv nor, gorngv duqv muonc, gorngv duqv nzengc, gorngv taux haaix jangx, ninh ganh mv maaih mba'nziu, ninh ganh mv maaih nqorngv-famv, ninh ganh mv maaih hnyouv, ninh ganh mv haih hnamv. Oix zuqc mbuo ganh tengx ninh hnamv nzengc, zoux div ninh nzengc mi'aqv. Hnangv nor zoux se weic mbuo zoux gauh hlo ninh aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux se weic mbuo zoux gauh hlo liuz bun ninh zoux mbuo nyei bou, heuc ninh zoux ziex nyungc dongh mbuo oix bun ninh zoux nyei. Mv baac Ging-Sou maaih camv nyei gorngv heuc mbuo oix zuqc zuov, zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Maaih deix mbuo buatc mienh zoux mv benx, mv baac kuh yiem kuh nyanc. Buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac jiex, zoux haaix nyungc yaac ziouc. Mbuo haiz hnyouv oix bun ninh mbuo liemh zeih buangh ciouv nyei sic weic zuqc ninh mbuo zoux sic mv benx, ninh mbuo nyei gong-daqv waaic, ninh mbuo waaic gong-daqv, waaic gong-fim hnangv naaic. Mbuo oix bun ninh mbuo buangh, liuz mbuo buatc donc nyei, lauh nyei yaac mv buatc ninh mbuo maaih haaix nyungc sic, mbuo nyei hnyouv ziouc mv baengh orn, ziouc mv benx yiem. Zeiz nyei saah? Weic zuqc mbuo oix bun ninh siepv nyei gaanv deix cuotv, bun ninh ih hnoi zoux dorngc, njang hnoi hnangv hnoi ziouc liemh zeih buangh sic aqv. Hnangv nor nor mbuo za'gengh a'hneiv aqv. Naaiv se benx haaix nyungc hnyouv? Naaiv se benx orqv nyei hnyouv orqc, benx waaic nyei hnyouv. Mv baac Ziouv gorngv heuc mbuo zuov ninh weic zuqc ninh maaih ninh ganh nyei ziangh hoc. Zuov nyei ziangh hoc mv zeiz ngopv. Zuov nyei ziangh hoc yaac mv zeiz dorh naaiv dorh wuov daaih gorngv. Zuov nyei ziangh hoc yaac mv dorh mienh daaih daanh. Ging-Sou gorngv oix zuqc sekv-sekv nyei longc noic aqv. Mv zeiz longc nzuih zuov, mv zeiz longc nzuih la'ngopv hemx jienv mingh zuov jienv mingh. Yaac mv zeiz heuc meih zoux naaiv zoux wuov zuov. Ging-Sou gorngv heuc sekv-sekv nyei longc noic. Longc noic bun cing gorngv oix zuqc diev, oix zuqc yiem nyei, oix zuqc zuov nyei, mv zuqc ko lo, longc noic zuov jienv mingh. Taux ziangh hoc Ziouv ganh oix zoux ninh nyei gong oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mv maaih mienh oix zuov, mv baac Ging-Sou yaac haaix zanc heuc mbuo zuov. Ging-Sou gorngv taux longc noic diev, longc noic zuov nyei jauv. Ninh mbuo ziouc gorngv benx waac-beiv hnangv jangx mbuo zuangx gaengh zuangx njiec ndau. Ging-Sou gorngv, Gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc longc noic zuov taux Ziouv aengx daaih. Mangc gaax zoux ndeic nyei mienh ndongc haaix longc noic zuov jienv siou ndeic jaaix haic nyei laangh ziqc. Ninh yaac longc noic zuov cun-ciou, zuov ciou-gen nyei mbiungc caux cun-gen nyei mbiungc. Meih mbuo yaac zuqc longc noic liepc dingc hnyouv weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi-nyieqc taux fatv aqv. Gorx-youz aac, meih mbuo maiv dungx laanh ngopv laanh, weic bun meih mbuo maiv zuqc siemv zuiz. Mangc gaax siemv zuiz jien zungv souv jienv wuov gaengh ndaangc aqv. Mv yiemc ninh gorngv yietc joux waac caux a'jang wuov yiemc fih hnangv nyei se haaix nyungc? Meih mbuo oix zuqc longc noic diev liepc dingc hnyouv, zoux hnyouv dingc nyei wuonv nyei zuov Ziouv daaih nyei hnoi weic zuqc taux fatv haic aqv. Mbuo zuov nyei ziangh hoc longc noic, maiv zeiz longc nzuih. Mv yiemc Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx laanh ngopv laanh. Mbuo zuov nyei ziangh hoc yietv lauh qiex jiez, zuov gauh haiz noic nzengc, mbuo ziouc maaih waac ngopv mienh. Mbuo yietv ngopv mienh, mienh yaac kouv, mienh yaac maaih waac ngopv mbuo. Hnangv naaic nor ngopv dangh mbuo haih maaih jaax nzaeng. Nzaeng dangh jaax nor mbuo bun nqoi doic mi'aqv. Liuz mbuo ziouc mv juangc jienv zuov. Hnangv naaic Ziouv gorngv heuc mbuo oix zuqc longc noic nyei zuov, zuqc liepc dingc hnyouv. Hnangv ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, ninh mbuo zuangx ninh mbuo nyei ga'naaiv nyim, zuangx ninh mbuo nyei laangh ziqc njiec taux ndau, ninh mbuo ziouc longc noic zuov mbiungc, zuov nziaaux, zuov taux ga'naaiv cuotv hlo daaih, haih siou nyei ziangh hoc taux. Naaiv se ninh longc noic. Mbuo ganh nor se gorngv mbuo oix duqv haaix nyungc mienh heuc mbuo zuov, zuov dangh, mbuo za'gengh haiz lauh nyei. Heuc mbuo zuov wuov dauh mienh hnangv jangx mv gaengh lauh nor, gormx mv nangc beqv, mv baac mbuo nor mbuo corc gauh beqv deix. Mbuo mangc gaax ih jaax hnoi maaih ziex nyungc mbuo gunv zoux oix gunv bun ninh siepv. Mbuo cuotv ga'nyiec mingh nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo mingh lorz ninh mbuo nyei poux, dongh waac ninh mbuo zoux lai-hnaangx siepv nyei. Da'faanh mbuo caux bouc bieqc buonc mienh nyei mbuo nyei poux, ninh mbuo zoux lai-hnaangx za'gengh donc. Mbuo zuov gauh lauh gau, zuov biaa buon ziepc buon buatc mv taux mbuo qiex jiez. Mbuo haiz maiv oix zuov, yaac maiv oix nyanc. Liuz nor mbuo aengx oix cuotv mingh, maiv bun nyaanh ninh mbuo, yaac mv zuov ninh mbuo zoux lai-hnaangx. Mbuo yaac oix hemx ninh mbuo, oix maeqv dangh ninh mbuo liuz mbuo cingx daaih mingh. Maaih mienh oix hnangv nor zoux. Mbuo mingh nyanc ga'naaiv nyei ziangh hoc mbuo mangc gaax, haaix nyungc dongh waac siepv nyei maiv zuqc zuov, mbuo bieqc wuov nyungc poux. Lai-hnaangx mbuo oix longc siepv, wuom mbuo yaac longc siepv. Hnangv naaic nyungc-nyungc mbuo oix siepv nzengc. Yangh jauv nyei jauv mbuo yaac bun siepv nyei. Loz-hnoi mienh yangh jauv faaux mbong njiec mbaiv, sueih jienv mingh ziangh hnoi yangh. Ih jaax nyei mienh yietc ndorqc jauv, yietc zamh jauv mbuo yaac mv oix yangh, mbuo gan cie mingh, weic zuqc mbuo longc siepv. Mbuo maiv oix zuov cie-ndau caux cie-ndaix, mbuo yaac oix ginv zueiz cie-ndaix weic zuqc gauh siepv. Tiux caux yangh, mbuo yaac bun tiux, mbuo maiv oix yangh, weic zuqc ninh donc, gaanv maiv hingh mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc zuov. Liuz maaih deix mienh gorngv, zuov Ziouv nyei ziangh hoc, zuov Ziouv tengx mbuo jaauv win, aqc duqv haic, buatc jangx Ziouv maiv dongz. Mv baac Ziouv gorngv mbuo mv dungx zoux hnyouv lunc, mbuo mv dungx ngopv, mbuo zuov jienv taux ziangh hoc yie ganh zoux. Hnangv naaic Ziouv ganh hiuv duqv gorngv haaix norm hoc zoux haaix nyungc ga'naaiv gauh yaauc jiex ninh gauh hiuv. Mv dungx hnangv ninh mbuo gorngv nor, ninh gorngv maaih dauh janx nor mingh nduov waac zuangx jienv mbiauh. Mbiauh naaic ninh daaih ei ninh ziangh hoc hlo, mv baac ninh haiz donc, ninh haiz zuov mv duqv. Oix bun mbiauh gauh hlo, gauh hlang, siepv deix. Ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh ziouc mingh baeng, tengx mbiauh heng baeng dien gorn, baeng dien gorn, bun ninh cuotv daaih gauh hlang, gauh hlo ganh dauh nyei, weic bun tengx jienv bun ninh jaa siepv jienv mingh. Hnangv nor nor mbiauh daic, mbiauh maiv haih hlo aqv. Beiv hnangv maaih deix ih jaax hnoi fu'jueiv faix nyei, yietc hnyangx nyei dorngx, lengh mv dien nyei dorngx, ninh mbuo ziouc fungx mingh doqc sou, fungx mingh bun janx tengx goux. Goux liuz fu'jueiv faix, ninh mbuo longc qaqv nyei njaaux nzaangc, njaaux fu'jueiv doqc nzaangc, njaaux fu'jueiv fiev nzaangc, njaaux fu'jueiv zieqv nzaangc. Mbuo longc qaqv nyei zorqv mv deix yietc zungv nyei ga'naaiv bun mbuo nyei fu'jueiv hoqc. Ninh mbuo faix nyei ziouc zuqc qaqv hoqc mv deix ga'naaiv. hoqc jienv mingh, hoqc jienv mingh, yietv hlo mv dien, ninh mbuo nyei nqorngv-famv zietc nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo bun ninh mbuo hnangv nor. Ih jaax hnoi nyei mienh zoux nyungc-nyungc benx zoux saeng-eix nyei jauv, oix zuqc beqv, oix zuqc huaang. Zinh ndaangc mbuo yungz jai yungz dungz, mbuo ganh yungz mbuo ganh nyanc. Mbuo daaih hiaamx mbuo zuangx daaih nyei ga'naaiv nyim, ga'maeqc nyim, cuqv nyim lo haaix, mbieqv lo haaix, haaix nyungc yaac baac, bun jai ganh biaa nyanc deix mbuo uix deix, bun ninh manc-manc hlo, ei jienv ninh ganh horpc zuqc hlo nyei ziangh hoc. Mv baac ih jaax hnoi mbuo yungz jai yungz dungz, yungz daaih zoux saeng-eix, yungz daaih maaic orv maaic hnyiex dauh. Hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc maaih ndie tengx baqv zoux bun ndau waac dungz hlo siepv, maaih orv camv, baqv ndie bun jai haih hlo siepv. Jai-biei zungv cuotv maiv gaengh nzoih, mv baac jai hlo aqv, weic zuqc ninh da'maanc da'maanc nyei baqv ndie cuix bun ninh hlo daaih. Jaux yaac oix zuqc longc ndie tengx. Maaih deix longc ndie tengx maiv hingh, oix zuqc zoux jaa ga'naaiv, jaa jaux cuotv daaih maaic bun mienh. Biouv yaac oix bun ninh nzueic, oix bun ninh hlo siepv, oix zuqc longc qaqv nyei faeqv ndie. Zoux gau ih zanc mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mv gunv saeng-kuv nyei orv, mv gunv lai-maeng lai-miev, mv gunv biouv lo haaix, biangh lo haaix, nyungc-nyungc biaux maiv ndutv longc ndie nyei qaqv tengx cui hlo daaih. Hnangv naaic da'faanh mbuo hnamv longx, mbuo longc qaqv nyei zoux, mbuo hnamv jienv naaiv zoux bun mienh, mv baac mbuo ganh yaac daaih oix zuqc yiem deix dorngx. Mbuo ganh yaac caux jienv hnomv, mbuo ganh caux jienv nyanc, mbuo ganh yaac caux jienv longc. Hnangv naaic nor mbuo zoux beqv zoux huaang weic maiv zuqc zuov. Meih saaix zoux daaih gauh camv yie, yie saaix zoux gauh camv meih. Zoux daaih weic haih duqv maaic, duqv leic zinh camv, duqv ndaa-dauh camv. Mbuo mv jangx taux gorngv nyanc nyei mienh hnangv haaix nor. Ih zanc laaix nyanc orv, mbuo mienh yaac butv ziex nyungc baengc dongh waac gamh nziex nyei oc. Mbuo haih ziangh orv lengh lo haaix, ziangh orv huv lo haaix, oix zuqc bun ndie-sai tengx mbuo gaatv guangc, tengx mbuo jaamh, tengx mbuo buov. Naaiv benx gamh nziex nyei sic. Hnangv naaic meih mbuo zuov nyei ziangh hoc, mv gunv ih zanc meih zuov jienv haaix nyungc yie mv hiuv, mv baac da'faanh Ziouv mv gaengh bun, bun cing gorngv Ziouv heuc meih zuov, meih gunv liepc dingc hnyouv zuov. Zuov taux ziangh hoc Ziouv bun daaih gauh yaauc jiex, dongh mbuo ganh nyei hnyouv oix duqv nyei. Se gorngv ei mbuo ganh nyei hnyouv ninh huaang zaang duqv daaih, diex hnoi meih ganh hnamv nzuonx weic zuqc ninh mv ndongc wuov nzueic, mv ndongc wuov yaauc. Oix zuqc zuov liuz maaih yietc nyungc dongh waac, mbuo Giduc mienh mbuo oix zuqc zuov yaac mv dungx la'guaih muangx henh mbienx nyei waac, se zuov Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih nyei ziangh hoc. Mv gunv mbuo haiz mienh gorngv daaih lauh aqv gorngv, diex hnoi Ziouv Yesu aengx nzuonx da'nyeic nzunc, mbuo nyei lungh ndiev aengx oix jiex. Mbuo haiz daaih lauh yaac mv cing mv coqv nyei, haaix bung haaix louc mienh yaac haiz gorngv, taux ih zanc yaac mv buatc taux. Maaih deix mienh hnamv daaih naaiv se ninh mbuo goix gorngv nduov mienh, maiv zien, mv zeiz za'gengh haih cuotv daaih nyei sic. Ninh mbuo ziouc bungx lorz, ninh mbuo yaac mv ging hnyouv zuov. Mbuo mv dungx zoux Yesu gorngv nyei waac-beiv, wuov deix biaa dauh guai nyei m'sieqv dorn caux biaa dauh hngongx nyei m'sieqv dorn. Kungx hnamv gorngv naaiv taux ih zanc siang-laangh mv taux, mbuo mv zuqc hnangv deix nor zuov lorqc, dang yaac biomv daic, youh yaac mv dorh daaih mbungh jienv. Taux ziangh hoc siang-laangh liemh zeih taux, dongh guai nyei biaa dauh maaih youh dinh, dang yaac zieqc jienv nyei, ziouc bieqc mingh caux ninh mbuo houc cing-jaa yinh. Mv baac hngongx nyei wuov deix biaa dauh aqv, jiex haaix yaac mv zeiz, jiex haaix mv zeiz, lorz youh yaac lorz mv duqv dauh dinh, tov haaix dauh yaac maiv dorngx tov, weic zuqc mbuo nyei hnyouv maiv duqv ging jienv. Hnangv naaic Ziouv gorngv heuc mbuo zuov, mbuo zuqc zuov. Zuov Ziouv nyei ziangh hoc, zuov Ziouv nyei za'eix. Zuov nyei ziangh hoc se longc noic zuov, maiv zeiz longc nzuih zuov oc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc.